Ibnu Abdul Wahab kembali ke kampungnya, namun ditentang dan diusir oleh bapaknya, seorang ulama Sunni. Kerjasama Yahudi, keluarga Al-Saud, dan golongan Wahabi membentuk kerajaan Arab Saudi. Setelah diusir oleh ayahnya, Muhammad ibnu Abdul Wahab menyambung terus menyebarkan ajarannya itu ke seluruh Najd. Perjuangan Ibnu Abdul Wahab itu dipantau oleh Mr. Hamper dan disokong oleh kerajaan British. Ibnu Abdul Wahab membawa misi Yahudi kepada pemimpin-pemimpin Arab. Pada tahun 1747, Ibnu Abdul Wahab bertemu dengan Muhammad ibnu Saud. Dia adalah keturunan Yahudi yang menguasai kawasan Duriyah. Ibnu Saud bersetuju dengan tawaran itu. Maka bergabunglah Ibnu Abdul Wahab dan Ibnu Al-Saud mengembangkan ajaran Wahabi. Di antara ajaran Wahabi ialah siapa yang tidak ikut Wahabi dianggap sesat, kafir, halal darah, dan hartanya dirampas. Dengan fatwa Wahabi ini, maka orang-orang yang tidak ikut ajaran Wahabi dibunuh dan hartanya dirampas. Kaum Wahabi melancarkan perang di dalam dan di luar wilayah Najd, seperti Yaman, Hijaz, daerah sekitar Syria, dan Irak. Mereka membantai 300 laki-laki di kampung Al-Fusul, di wilayah kota Al-Ahsa, dan merampas harta milik mereka. Pasukan Ibnu Saud dan Ibnu Abdul Wahab itu terus melakukan kekejaman ke seluruh Arab. Siapa yang taat kepada ajarannya wajib berbaiat. Bila melawan, wajib dibunuh dan harta miliknya dirampas. Di antara umat Islam yang paling banyak dibunuh pasukan ini adalah keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun, ada di antara keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang sempat melarikan diri ke Malaysia dan Indonesia. Peninggalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dimusnahkan supaya umat Islam tidak lagi membesarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan keturunannya. Pada tahun 1793, Ibnu Abdul Wahab meninggal dunia. Namun ajaran Wahabi makin berkembang dengan sokongan keluarga Al-Saud dan British atau Yahudi. Dinasti Al-Saud dan golongan Wahabi terus meluaskan jajahannya hingga pada tahun 1912 berjaya menguasai seluruh Najd. Yahudi mencetuskan revolusi Arab untuk menjatuhkan Empire Islam Utsmaniyah. Ketika pemimpin Empire Utsmaniyah telah diserang oleh penyakit Al-Wahan, agenda Yahudi seterusnya ialah menghapuskan pemerintahan para syarif Mekah yang bertindak sebagai penjaga Haramain. Yahudi melantik T.E. Lawrence sebagai agen perisikan yang menyusup ke dalam bangsa Arab. Lawrence adalah seorang saintis yang menguasai 6 bahasa utama dunia, termasuk bahasa Arab. Dia sangat menguasai kawasan dan peradaban bangsa Arab, dikenali sebagai Lawrence of Arabia. Lawrence mengesan siapakah tokoh pemimpin Arab yang inginkan kekuasaan. Ditemukan tokoh Syarif Husin, wakil Empire Utsmaniyah di Haramain. Lawrence berjaya menghasut dan menipu Syarif Husin untuk membebaskan diri dari Empire Islam Utsmaniyah. Lawrence menyuburkan semangat nasionalisme di negara-negara Arab untuk menentang bangsa Turki yang memimpin Empire Islam Utsmaniyah. Lawrence
adalah seorang gay atau homoseks yang sanggup melakukan apa saja untuk menawan mangsanya. Perhubungan antara Lawrence dan Syarif Husin sangat rapat, bahkan menjadi kawan karib putranya yang bernama Amir Faisal. Amir Faisal berpaling tadah dan memihak kepada Britain. Sejak dari itulah kerajaan Arab menjadi tali barut Britain. Atas nasihat Lawrence, Syarif Husin mengirim surat rahasia memohon bantuan tentara British. Dengan menjanjikan Syarif Husin sebagai penguasa bagi seluruh wilayah Arab, maka mudahlah Lawrence mencatur keluarga ini untuk mengagih-agihkan wilayah-wilayah Arab sesuai permintaan Yahudi. Pada tahun 1915, Britain mulai menduduki kawasan Irak. Akhirnya, pada tahun 1917, Britain menduduki semula kawasan Palestina. Tentara Britain diketuai Jenderal Allenby memasuki Palestina pada 9 Desember tahun 1917. Allenby memijak makam Salahuddin dan berkata, "Hari ini, Perang Salib sudah berakhir." Pada tahun 1918, tentara kolonial Britain menduduki pusat pemerintahan Turki Utsmaniyah, yaitu Istanbul. Perjanjian Faisal-Weizmann ditandatangani pada 3 Januari tahun 1919 dalam persidangan Paris. Weizmann adalah presiden pertubuhan Zionis dunia. Setelah perjanjian itu, Weizmann menjadi presiden pertama negara Israel. Irak diserahkan kepada Amir Faisal, Yerusalem atau Palestina diserahkan kepada Kristen, Baitul Maqdis diserahkan kepada Yahudi. Pada tahun 1922, setelah tamat Perang Dunia Pertama, persidangan Lausanne diadakan. Hasil persidangan Lausanne, pertama, sistem khilafah Islam ditamatkan. Kedua, khalifah dibuang ke luar negara. Ketiga, harta khalifah dirampas. Keempat, kerajaan Turki baru ditubuhkan atas dasar sekular di bawah pimpinan Mustafa Kemal Atatürk. Negara-negara jajahan Turki Utsmaniyah diambil alih sebagai jajahan British, Perancis, dan Italia. Lord Curzon dengan sombongnya berkata, "Hakikatnya Turki telah dimusnahkan dan tidak akan bangkit lagi, karena kita telah menghancurkan kekuatannya, khilafah Islamiyah atau sistem pemerintahan Islam." Yahudi melantik Saudi dan Wahabi sebagai penguasa Haramain. Setelah kejatuhan Empire Utsmaniyah, negara-negara kecil seperti Kuwait, Yaman, dan lain-lain diserahkan kepada kabilah-kabilah yang dipilih oleh Yahudi. Negara-negara kecil itu semua tertakluk pada penjajahan British, Perancis, dan Italia. Janjinya kepada Syarif Husin untuk mengangkatnya sebagai penguasa seluruh Arab hanyalah janji kosong. Syarif Husin hanya mendapatkan kerajaan Jordan yang kecil dan miskin. Balasan bagi pengkhianat Islam. Pada tahun 1925, keluarga Al Saud berjaya menawan kota suci Mekah daripada Syarif Husin. Pada 10 Januari tahun 1926, Abdullah Aziz Al Saud ditabalkan menjadi Raja Hijaz di Masjidil Haram, Mekah. Pada tahun 1932, setelah menguasai sebagian besar semenanjung Arab, Ibnu Saud menamakan tanah gabungan Hijaz dan Najd sebagai Arab Saudi. Abdul Aziz Ibnu Saud kemudian menabalkan dirinya sebagai Raja Arab Saudi dengan sokongan pihak British. Fahaman Wahabi menjadi agama resmi Arab Saudi dan dikembangkan ke seluruh dunia. Mengapa Yahudi mencipta Wahabi? Pertama, Yahudi sangat faham bahwa kekuatan umat Islam adalah pada kekuatan ruhnya,
yakni ruh yang